Hello, my dear viewers. Aji bi moikhan notun video logote apni khan sob manu logote bishi khushi para welcome kuri ase. Aji laga video tu hoile ekta bishi interesting aro important ekta ase. Etu ki ase koile tu WhatsApp payment features, nohoile bi moikhan WhatsApp payment bank kobo pare. Etu matlab moikhan etu WhatsApp para PhonePe, Google Pay aro Paytm nishina kina poisa transfer kura paji kuribo. Etu laga moikhan olop yate WhatsApp te etia new features te ahina ase. Etu moikhan kina link kuribo aro kina pathabo etu la janibole ase. Etu para sob manu video skip nakurina last tak step by step moi etu live process kuri dikhabo. Tate apni khan bi last tak saina apni khan bi etu kuri lobo paribo. Aji etu dunia tu hoile moikhan digital dunia hoi jaise. Cashless dunia bi hoi jaise. Etu para etia hath te para poisa dhuri na birabole napara ekta ase. Nohoile bi etu ekta purana zamana nishina hoi jaise. Hoile bi moikhan la bank account te para sathi khan logote anytime 24 into 7 transfer kuribole para. Moikhan etu Google Pay, PhonePe, Paytm, BHIM enika khan para kuri thake. Etu nishina WhatsApp para bi kuribo para laga ekta features ase. Kile koile tu WhatsApp para kura tu ekta moikhan karne bishi labh ekta ase. Ajikali kiman jon para phone dhure, phone kina logo logo, nohoile bi phone pa logo logo, poila WhatsApp install kurina moikhan use kuri thake. Etu WhatsApp tu sob manu use kuri thake, hoile bi etu WhatsApp laga ekta important payment features moikhan najane thaise, aji etu jani lobo. Etu jana piche te moikhan next para tu etu simple moikhan messaging ekta social platform te messaging kura na hoile bi ekta important banking system aro banking facility bi moikhan chulibole aji janabo. Etia moikhan video shuru kuribole ase. Poila moikhan kuntu chuli thaka ase, etu WhatsApp kuntu chule, etu WhatsApp te moikhan click kuribo. Etu click kura piche te moikhan yate upor te three dots ekta dikhi ase. Tate moikhan tate click kuribo. Tate click kurise koile aro moikhan yate new group, new broadcast, WhatsApp web, starred message, settings ena thakibo. Yate ekta payments koina pabo. Etu etiai aise. Etu payments te moikhan aro click kuribo. Aro tate click kurise koile yate moikhan aro bi dikhi ase. Yate add payment method, help. Yate moikhan sob dikhi ase. Etu moikhan yate add payment method. Moikhan yate add payment method ekta moikhan pai ase. Yate click kuribo pare. Nohoile bi moikhan tate nohoile bi yate ekta new payments koina ase. Tate kuntu te hoile bi click kurile bi same ahi jabo. Etu click kura piche te yate accept and continue. Yate moikhan kuntu dikhi ase. Yate moikhan accept and continue kuribo. Etu kurise koile getting the list of banks. Etia moikhan etia phone screen recorder para tu moikhan pura black screen hoi jabo. Etu para moi alag phone para etia live recording kurina dikhabo. Etia moi la tu hoile State Bank of India la ase. Jodi apni khan la alag alag bank la thakile bi yate list kiman dikhai ase, etu khan sob laga bank accounts laga dikhibo paribo, HDFC, nohoile bi Axis, ICICI, etu khan sob laga apni kuntu etu bank te khuli na ase, etu hisab te sob etu list te thaka tu sob apni khan khulibo paribo. Hoile ami la tu hoile State Bank of India laga he khuli na ase, etu para moi SBI te maribo. Etu piche te getting bank account ahibo aro etu piche te moi la account details fetch kuribo. Aro tate click kurise koile tu aro yate ekbar tate processing loi ase. Etu verified debit card koina ahibo. Aro niche te jai ahina continue ekta thaki ase. Tate continue te click kurise koile tu aro bi next step te jabo. Yate last six digits, ATM card laga last piche wale 12 digit thake, tate six digit aro niche te expire date aro etu year etu ase. Etu piche te niche te verify option thaki ase. Tate verify te click kurise koile toh aro next step jabo. Tate setting up UPI pin koina ase. Etu six digit pin etu para hi moikhan kiba kuribo. Etia requesting OTP kuri ase. OTP automatically SMS te ahi jabo. Etu niche te set UPI pin thaki ase. Tate moikhan kuntu pin, transaction pin use kuribo, etu use kuribo. Toh moi etia UPI pin lagabo. Etu lagaise aro yate next niche te thaka tate maribo. Next tu confirm UPI pin hobo. Etu confirm UPI pin tu first time te ki ase etu lagabo. Aro bi tick mark tate continue te moikhan maribo. Etu UPI pin tu moikhan janibole hisab te every time transaction te use kuribole ase, etu para moikhan memory kuribole bishi important ase. Etu moikhan jana laga hoile opor te thaka tu nahoi, etu tu OTP ase hoile bi alag moikhan six digit dalibo lage. Etu khan sob clear dala na confirm kura piche te tu yate niche te tick mark thaka tate para kiba kurina aro confirm kuribo. Setting up UPI pin. You are ready to send and receive money on WhatsApp. Send payment ase, done ase, done te ekbar moi click kuribo. Te aro moi la account details tate ahi jaise. Etia moi dashboard te ahi jabo aro moi ekta live proof payment kurina dikhai dibo. Etu tu hoile group chat te ase, yate payment napabo, individual chat te jaina aro payment kuribo. Yate etu khula piche niche te ekta chutu thaka tate dabaise koile tu yate middle te payment hoina pabo, etu kurise koile tu yate payment kuribole option ahi jabo. Tate moi 500 send kuribo. Tate remarks te optional te eni moi for testing koina lagai na etu pathai sabo. For testing. Kile etu moi bi first time ase. Etu piche te next maribo. Piche te yate details khan dikhai dibo. Etu piche te send payments. Tate send tu moi khan ki dalise etu thakibo. Aro set UPI pin. Enter UPI pin, tate moi khan pin lagabo. Etu pin lagai na tick mark tu kurise koile etu confirm kuribo aro poisa etu moi kun te pathai ase tate jai jabo. Aro etu khan sob tu WhatsApp te bank khola khan hi, etu WhatsApp payment bank khola khan hi pathabo pathi kuribo paribo, nahoile tu apni alag PhonePe, Google Pay thakile bi etu khan tu naparibo. Yate processing aro etia complete hoi jaise. So yate moi la SMS bi ahi jaise, poisa etu transfer kura la aro katia la tu yate first UPI transaction la ahi jaise. I hope etu la video tu apna nimite bi bishi ekta helpful thakibo koina biswas ase. Etu para apna etu moi la video khushi pai na thakile, please like, subscribe and share kuribi. Aro next video moi ketia dalibo etu time te apni khan logote age pungchi jabo. Etu para apni khan moi la channel te morom para subscribe kurina rakhibi koina last te bi aro request kuri ase. Apni khan sob manu, till then, goodbye. Ajikali corona la bimar bishi second wave ahi ase. Etu para kot kot beraile bi hushar para berabi de koina last te bi etu sob ekta alert karne koi dikhai ase. Thank you.